Makkelong agama sih. Jolo-jolo wala pernapasan cedde. Jolo pakandaki paringerrakku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, anu nih. Lakadi, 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 lakadi. Lakadi. Sialai, sialai beba. Lakadi. Bagaimana lagu Arab? Oke, lanjut. Lakadi sialai beba, lakadi sialai beba, lakadi lakkainna ibuna. Lamani lakkainna isitti, lakadi lakkainna ibuna. Lamani lakkainna sitti, lakadi, lakadi, lakadi sialai beba, lakadi sialai beba, lakadi lakkainna ibuna. Apa, apa? Jalan, jalan. Enggak. Ya, kalau bayangkan iya ibu, tempona anak dara cantik rodi. Apa matuani cantik mopi wita. Ndi cokka pagaje. Ko ana rodi lagu Arab. Hah? Wih. Sawar-sawar ki wasengnge. Menurutku lagu. India sih. Pasibawai, upasiwae, yase bolahe, umere jameja, pette bale katehe, umere jameja, pette bale katehe. Hop. Terima kasih, Pak Layar. Mengiringi, Kak. Bagaimana lagu India? Puas? Hah? Elong aga sih? Lagu apa? Hah? Thailand. Wah. Ini paling kita. Ini paling. Ini kita. Ini kita. Ini kita. Ayo, ayo, ayo. Lagu Thailand lo tau e. Iballe matu kada risseng, dena risseng, kada risseng mana. Iko mani bawa musi-musi aja iko tu. Ini sekolah ya ada walau aga no ya ini. Oke. Tapahang ero nanya lagu ero? De tapahangi. Ya, ada tu sakadagu pau. Nengka to melo lagu Thailand. Patutuki. Oke, kami ada ya nih. Pakai dulu sih. Ayo, Nak. Aga sih? Iya, pabbaju cella e. Biasa di deto sakadagu pau. Ya, Nak. Ayo, pabbaju cella. Meto kali semua baju cella ya. Para makkelo sika. Oke, lain kami. Lah. Ah, iya, iya. Memang tama mic e. Allah. Puas lagu baratnya? Hah? Lagu Arab? Mati. Puraki makkelo setang. Nasuro siki makkelo Arab.